Prezidente Repúblika hakarak loron 18 fulan Maiu tinan oin tenke instala ona Tribunál Supremu Justisa Timor-Leste nian. Sesta ne'e Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi konvida atu partisipa iha sesaun solene Anu Judisiál Tribunais ne'ebé sei realiza iha sesta lorokraik ne'e. Durante enkontru ko'alia mós kona-ba instalasaun Tribunál Supremu Justisa Timor-Leste nian, iha ne'ebé Ramos Horta husu ba Afonso Carmona atu instala Tribunál Supremu Justisa iha loron 18 fulan Maiu tinan 2026. Ohin mós ami ko'alia ho Prezidente ne'e, tanba Prezidente termina 18 de maio tenke instala 2026 ne'e. Tan ne'e mak Janeiru, Fevereiru, Marsu, Abríl, fulan haat de'it. Ne'e mak ami tenke ser korrida ohin, asesora ne'ebá ami ko'alia hela buat ne'e. Tanba Janeiru ne'e ami tenke ser esforsu para Maiu ne'e, 18 de Maio ne'e, antes be halo serimónia be loron restaura ne'e, iha tempu para sé mak Supremu ne'e, nia bele mosu ne'ebá, para ita ko'alia de'it Supremu Prezidente Tribunál. Agora kan tem Tribunál Rekursu, tanba ita uza artigu 164, dehan, Tribunál Rekursu unidade ne'e la'o temporáriu até instala. Tan ne'e mak ha'u tama ne'e, Prezidente bele nomeia ha'u tama, hodi instala buat ne'e, mas loroloron ema fai ha'u mak ilegál, ha'u mós bilan hotu. Maibé ha'u tenta para Supremu iha para imi sa'e ba, imi tuur ba, depois imi ko'alia lia-loos. Labele ko'alia ha'u-nian, tanba ha'u-nian hotu-hotu ona ho instalasaun. Tanba lei ne'e, tribunál agora eziste kan temporáriu hela. Tenke ser akaba ne'e instituisaun, porke tama Supremu, Tribunál Rekursu, loloos ida tuir lei haruka ne'e. Mas imi mós akompaña si be to'o Maiu ne'e. To'o Maiu hotu tiha, ha'u instala tiha, entrega ba Prezidente, nomeia sé mak Prezidente Tribunál Rekursu, sé mak Prezidente Supremu, hotu ona, ha'u-nian hotu ona. Ha'u fila fali ba tribunál, iha Tribunál Primeira Instánsia Dili ne'e. Karik ha'u bá mak sira konfia ha'u, servisu ne'e, karik sira la konfia, sira bá soe ba Oekusi. Tanba sira mak manda ne'e. Kona-ba edifísiu Tribunál Supremu Justisa nian provizóriu sei uza edifísiu Tribunál Distritál Dili, hodi hein konstrusaun edifísiu foun ne'ebé sei harii iha área Caicoli. Ita Tribunál Tuan Colmera, ita haree nia kondisaun la di'ak para atu instala Supremu loos. Ne'e obrigadu ba imi-nia pensamentu ne'e, tanba situasaun emerjente hotu. Ne'e maka ha'u resposta Prezidente, ita-nia Exelénsia Prezidente nia ezijénsia 18 de maio tenke ser, entaun ha'u tenke ser primeiru indika fatin temporáriu. Para ita ko'alia buat seluk, ita labele ko'alia fatin. Entaun ha'u indika tiha fatin, Prezidente vizita tiha, entaun ita buka hela osan uitoan para atu bá reabilitasaun, para karik ita rekruta ema ne'e tama ne'e, sira tama tuur ho dignu. Ne'e mak Janeiru mak foin la'o hotu. Maibé Tribunál Supremu nia fatin loos, ita halo iha tribunál sorin ne'e, ne'e andár lima. Dignu iha ne'ebá, ita sei halo dignu, tanba ko'alia bele simples, maibé aktu solene ha'u halo ne'e, atu lori ita ba buat hotu-hotu dignu. Maibé situasaun hanesan ohin ne'e, ita hahú husi zero. Tanba Tribunál Rekursu aí tempu, nia situasaun mós temporáriu hela. Entaun buat hotu Supremu ha'u halo mós temporáriu hela, maibé nia preparasaun metin kedas. Tribunál Supremu Justisa mak órgaun judisiál ne'ebé aas liu, ho nia papél mak simu no halo julgamentu rekursu husi desizaun ne'ebé tribunál ki'ik sira halo, asegura katak tribunál hotu aplika tuir loloos Konstituisaun no lei sira. Aleinde ne'e, garante tribunál sira servisu livre, independente husi podér sira seluk, no mós haree kazu ne'ebé envolve autoridade boot Estadu nian. Ekipa kobertura, GMN.